¿Y tú quieres que prenda con eso? Sí, ahorita va a prender. Yo creo que no voy a prender con eso. Creo que no está resultando. Ah, creo que no. ¿Qué te parece si usamos cerillos? ¿Por qué no lo dijiste antes, papá? Ups. Papá, si te sigue el humo es porque no te bañaste. No, pero sí me bañé. ¡Oh, no! No, yo creo que no me bañé. Amigos, no lo vamos a hacer con 1 ni con 2 bombones. Lo vamos a hacer con 3 bombones en un solo palo para quemarlos. Y así es como quedó esta brocheta de bombones. A probarlo, chicos. Uno no. Yo también quiero.